Libwageri liachagete kogwa kwaring'inere yarenge gokorwa koiye Maram ne sheria yaneme gotebekera omonto arusirie Maram akorire agopakifiria asa aye atigara bunari so ekero twachiete oro 2011 tugatenenia mbachi kobwateri nari tugacha tukagenda tobwata amaruba abere bono erio omoise omobisa narenge orengoro kofula agakweturansa gochia Eldoret Madam ende gacha ntainyore erieta gachikogenda nachira ororo kabere gatatagonteita bwati noe na egari arachere site so twarenge gosaba arati otoma abanto bao ba environment na baro barigererie barore eng'aki pare ye gotichwa maraba bunari akore mukise sukuru nsari ensemo arenge gocha be koruma ata saya be kuchigapion na sande ale korogorake na intu toraetera minu waeto kona gochesie pare yende ya toiro bokongo bagatwanyorira no bwobo bwo kogenda gochie echiro na abana baito bagoeta gochie sukuru bonsi banyorire obwoba bono bana mpaka rikoenda sukuru buyaigo omana togosaba omogambi ito abagambi baito bonsi poi na arati tokonye pare yiga emonyerosia abana baito bachere sukuru na abandi togenda ebiasara noane chipigipigi no chigoetia abarimu gochie sukuru bono tosinjire ng'a togotiga abana mbagende sukuru na abarimu mbacha epare yabere gegoto obwoba ensemo yogo excavate Maram na Maram eye korusiwa mbaire conditions nga bakore backfilling bono yagerire yarire pare soria macha gutirimboka etogosaba county government mono bari bausikanete na nema bachi batenenia ni further excavation yegenderete gaiga na go backfill na ko ensure nga epare yatokire gegotumeka njarenge korwe map ya survey korukare eke igone pare manyire no mweshimiwa Chanda na manyete no ago etaru kuchirogora o abana ebitamutamu o abangene sukari na no mochere gosumbogete na bona magoro ganyarete osinyire ne pare ye ko na kina ete gaiga o mweshimiwa Chanda roroje polling station yao no erega ritaro nto tokuganetio otokonye incho tokonye se ngakie abono abangene bale kurwa no bagweta kurugaiga bana magoro ntubwoti magoro toraetere kaito toragende igoro toiruke